going on a little road trip again with Cruz Ramirez and Sally on the car's road trip. In the night. I've never even done this in the night before. This is my first time. Here we go. It's a little rainy outside, but we'll survive. Okay, take it away, Sally and Cruz. Bonjour tout le monde, je m'appelle Sally et je serai votre guide pour vous faire découvrir la route 66 en compagnie de mon ami Cruz Ramirez. Thanks Sally, I'm so excited to check out Route 66 with you. I'm ready to meet it, greet it and defeat it. Oh là, Cruz! Sur la route 66, on prend son temps et on s'abandonne au plaisir de rouler. Oh, right! Slow it down, relax. Is that a trail? Yes, it is. So big, it's not. Play on words. Well, we got 2 showers. One in the rain, and one at Chesapeake Canyon. There's the love nut. There's the queen. Les amis, il n'y a qu'un mot pour décrire cet écrou. Ka-chow! Yeah, Route ka-chow. 66. She is full of the crazy, beautiful thing. Okay, now it's blowing in our faces. Good thing I have a raincoat. Hey Sally, what were all those crazy things built along Route 66? Les attractions au bord de la route ont été construites pour divertir les voyageurs. Le garage, pardon. Oh, the ghost garage, I'd be dying to get out. Hey, it's the Copper Canyon traffic maze. I've been there. Wow, tu as réussi à sortir du labyrinthe. I certainly It have. was amazing. Check out cars on the road. Irrésistiblement attiré par la technique de l'étude. Don't drive in there unless your bumper's on good and tight. Et pour finir, le canyon de catastrophe. We're driving into Catastrophe Canyon. Oui, Yeah. une merveille. Tout ce qu'il y a de moins naturel secoué par des micro-séismes toutes les 5 minutes. What? The canyon has an aftershock every few minutes? Oui, that's awesome. Okay, we're going in. Nous y voilà. Bien, nous allons marquer un court arrêt dans le canyon. Veuillez rester assis et garder les mains et les bras à l'intérieur du tram. Merci. All right, everybody. We're making a short scheduled stop here in the canyon. Please remain seated and keep your hands and arms inside the tram. Thanks. It's so beautiful and calm. Seulement en apparence. Wow, quelle Oh, we're moving. And the water on the roof is moving too. Oh, there's a problem. But there's still one problem. Oh, it's about to explode. No, I don't think it is. No. Oh. Hang on. Oh. A second shower of the day. Oh, that water splashed. Oh, what a rush! That was incredible! Yes, Cruz, it is. Au revoir! Dinoco Blue. Dinoco Blue. Bye bye. Au revoir, Dinoco. Oh, la queen a dit que Martin allait dévoiler sa dernière création artistique. I've never seen Maker's art. What's it like? J'ai des photos des œuvres d'art de Martin. Martin a sculpté une reproduction du mont Rouillemort représentant quelques-uns de ses amis. Wow! Good one. There's a Mr. McQueen, Doc Hudson, and even Vader. The Great White Wall of China. Martin se mesure au plus grand.
Une de mes créations préférées est sa statue de Statue of Liberty. liberté. Oh, I can't wait to see what Mater's done now. Oh, je vois Martin là-bas. Oh, Mater, you made your own Eiffel Tower? I love it. Hey. Let's have a look. There you go, there you go. I think Mater likes a bit of rain. Nom de pneu. J'espère que vous appréciez mon hommage à la ville phare. Avec ma tour à fuel. Dad, I fuel tower. I and the fuel. Mater, this is your masterpiece, man. And we could use some organic fuel right about here. Ah, mes amis, c'est ainsi que se termine notre petite expédition sur la route 66. It was amazing! Et maintenant, profitez et faites un beau voyage sur la route de la vie. Route 66 was so much fun. Now I just want us all to go back and read it and repeat it. À bientôt. Bye everybody. Take care. Merci d'avoir été des nôtres aujourd'hui. Pour votre sécurité, veuillez rester assis jusqu'à l'arrêt complet du tram. Prenez garde à l'ouverture automatique des portes et faites attention à la marche en descendant. Veillez à ne pas oublier vos effets personnels. Merci.